Thengpi thengphrang jongsi kevirlo le pute tomon kave pen kedanglok lang anta kavedetji anpinlo. Bonta ke-ongdung atum lahai alam kamatha kavepin pen methang apok aphan kachemathalok pen ajok arnivang thengpi kanghu hangjo hanghaisi nangklembomlang. Lasonsi Bokajan Eastern Range Forest angkang kedamtang Chiti niphai 14 ajo apor kaike ason Ranger Nixon Ronghang pen japonsi ajovang ason thakthak patrolling kedambom ahut lapuson kedambom ahut ihum DI Tata Mobile pick up pen kanghu asegun athengpi karthang ponhup theklongsi nep ingnangdun cheklo. Forest asaikhi pen kethanpon ateng ke bangso ahut thengpi kanghu atum forest aphan ketheklong pen kekatlap ajok nep ingnangpon longledetlo pusi ningjepon. আমাৰ ACF ডাঙৰীয়া আৰু ৰেঞ্জাৰ ডাঙৰীয়াৰ ৰিলায়েবল চ'ৰ্চেছ পৰা ইনফৰমেশ্যন পোৱা মতে আমি তেওঁলোকৰ কোৱা দিশত আমি ডিউটি গৈছিলোঁ। সেইমতে আমি গৈ থকা অৱস্থাতে এখন মোবাইল ট্ৰাক মুখামুখি হৈ গৈছে। তাৰপিছত দেখোঁতে দেখি পালোঁ যে তাত কুন্দা লোডেড। চব ঠিকে আছিলে। তাত একো গভমেণ্ট আমাৰ নোহোৱাৰ কাৰণে আমি সেই গাড়ীখন জব্দ কৰি লৈ আমাৰ কেম্পাছলৈ লৈ আহিছোঁ। Balipathar pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live.